မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ယခုကာလအကျပ်အတည်းအရှုပ်အနှောင်များမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ နမုတေဂါထာတော်မြတ်နဲ့ သမုတေဂါထာတော်မြတ်ကို သတိရတိုင်းပူဇော်ပေးကြပါ။ Namo te buddha virathu vippamutto tisabbāti. Sammādapaṭipanno sami dasa me saraṇaṃ bhavaṃ. သမုတေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Samudde aṭṭhavīsacca dvārasesa sahassake, piṃsatarasahassanī namāmi siyāsamaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammassa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.